Exaltabo te, Domine, quoniam suscepisti me, nec delectasti inimicos meos super me. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Si diligis me, Simon Petre, pasce agnos meos, pasce oves meas. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo. Et in terra pax hominibus, bonae voluntatis. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te. Gratias agimus tibi propter magnam gloriam tuam, Domine Deus, Rex caelestis, Deus Pater omnipotens, Domine Fili unigenite, Iesu Christe, Domine Deus, Agnus Dei, Filius Patris. tollis peccata mundi, suscipe deprecationem nostram, qui sedes ad dexteram Patris, miserere nobis. Quoniam tu solus Sanctus, tu solus Dominus, tu solus Altissimus, Iesu Christe, cum Sancto Spiritu, in gloria Dei Patris. Amen. Domino vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Regnum tuum posuit edificaris in te, et per beatum evangelistam martyrem tuum, atque summum pontificem perpetuum protexi custodi, quem totus Ecclesiae quaestisti esse impostorum, per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Epistolae beati Petri Apostoli. Carissime, Seniores qui in quibus sol obsequiaceuntur et testes Christianae passiono, qui et eosque in cultura reformandae gloriae communicabor, pascite qui in vobis est regnum Dei, providentes non coactos et spontaneos donum Deo, neque turpes lucre gratiae, sed voluntarii, neque abdominatus inclivis, sed forma facilis gregis ex animo. Et cum apparent principes posterorum, percipias sumas capillum gloriae coronam. Deus autem omnis gratiae, qui vocavit vos in aeternam suam gloriam in Christo Iesu, mordicem passus ipse perfidiae confirmare solidabitque, ipsi gloriam et imperium in saecula saeculorum. Amen. Exultent eum in ecclesia plebis, et in cathedra seniorum laudent eum. Confiteatur Domino misericordia eius, et mirabilia eius filiis hominum. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Matthaeum. Gloria tibi, Domine. illo tempore venit Iesus in paras Caesareae Philippi, et interrogavit discipulos suos dicens: Quem dicunt homines esse Filium hominis? Et illi dixerunt: Alii Ioannem Baptistam, alii autem Eliam, alii vere Ieremiam, ex unus ex prophetis. Dicit illis Iesus: Vos autem quem me esse dicitis? Respondens Simonis Petrus dixit: Tu es Christus, Filius Dei vivi. Respondens autem Iesus dixit ei: Beatus es, Simone Bar-Iona, quia caro et sanguinis non revelavit tibi, sed Pater meus qui in caelos est. Et ego dico tibi, quia tu es Petrus, et super hanc petram aedificabor ecclesiam meam, et portae inferni non poterunt adversus eam. Et tibi dabor claves regnum caelorum, et quodcumque ligabis super terram, erit ligatum et in caelos, et quodcumque solveris super terram, erit solutum et in caelis. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Ecce Deus. Ecce tecti verba mea in oratu, ecce constitui te super gentes et super regna. Orate, fratres. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sesum cauda. Habemus ad Dominum. Gratias agamus ad Domino Deo nostro. Dignum et iustum est. Vere dignum et iustum est, aequum et salutare, te, Domine, subiisse, exorare, ut gregem tuum pastor aeterna non deseras, sed per beatos apostolos tuos continua protectione custodias, ut iustum rector ubius gubernetur, quos operis tuis vindicarios iustum construisti praeesse pastores, et ideo cum angelis et archangelis, cum thronis et dominationibus, cumque omni mille caelestis exercitus, hymnum gloriae tuae cantamus, sine fine dicentes. Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus Deus Sabaoth, plenilunae nobis quoque peccatoribus. Omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Praeceptis salutaris moniti et divina institutione formati, audemus dicere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. Domine noster. Domine noster. Domine noster. Tu es Petrus, et super hanc petram aedificabo ecclesiam meam. Ave verum corpus natum de Maria Virgine, vere passum immolatum in cruce pro homine, cuius latus perforatum recta, et incrementa libertatis excipias, et in religionis et veritate desistae, per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ite, miserere. Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater, Filius, et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. In principio erat Verbum, et Verbum apud Deum, Deus erat apud Deum. Omnia ipsa facta sunt, et sine ipso factum est nihil ipse factum est. In ipse vita erat, vita lux hominum, et lux in tenebris lucet, et tenebrae non comprehendunt. Fiat omnis spes ad Deum, cum in homo erat Ioannes, et grandem testimonium imperuit de lumine, ut omnes crederent per lumen. Non erat lux et testimonium imperuit de lumine. Erat lux vera, quae illuminat omnem hominem venientem in hoc mundum. In mundo erat, et mundus ipse factus est, sed mundus eum non cognovit. In proprio venit, et suae non acceperunt. Quoque non accepit eum, id ad eos potestatem filios Dei fieri, eosque omnia eos qui non ex sanguinis neque ex voluntatis neque ex voluntate viri, sed ex Deo nati sunt. Et Verbum carne factum est et habitavit in nobis. Et vidimus gloriam eius quasi unigenitus Patri, plenum gratiae et veritatis.